dan set deziem semenn de zenn, mo atann ki Lesegner li vreman pe revel limem a nou e ki Lesegner li pe osi azir pwisaman dan nou lavi. Se matin, mo lir dan Joël le chapitre 2, le verset 17, li parl e li dir sesi : « Qu'entre le portique et l'autel pleurent les sacrificateurs, serviteurs de l'Éternel, et qu'ils disent : Éternel, épargne ton peuple, ne livre pas ton héritage à l'opprobre, aux railleries des nations. Pourquoi dirait-on parmi les peuples : Où est leur Dieu ? » Nou dekouver ki ena de plas ki li demann bann sakrifikater a priye. Enn, se entre le portique et l'autel. Le portique, se li dekrir plito nou laspe de seki nou fer an piblik. E par kont, lotel, li dekrir seki nou fer an sekre. Kris limem, li dir, kan nou priye, ki nou rant dan nou lasam, nou ferm nou laport e nou priye. Me ki nou kapav konfian de sesi? Tou seki nou pe fer dan lesekre, li pou et rekonpanse dan, e plito nou dir, piblikman, ouverteman. Kan la, nou trouv ki Zezi, li ti pe pas bann nwit dan lapriyer, nou trouve ki apre sela, apre so lie, dan le lie sekre, e diran lanwit, kot li pas bann letan, bann moman intim avek Leper, apre nou finn trouve ki zis apre, ena enn demonstrasion piblik de lapwisans de Die ki finn manifeste an gerizon, an resisitan lemor, an abondans e ankor plis. Bann viktwar, les mwa dir zot ki li pa et ranporte an piblik, me li et ranporte an prive, dan le lie sekre. E se seki mo krwar e mo kone ki se zenn pe amene. Mem kan li et fer kolektivman ou individielman, me se enn disiplinn prive. E nou kone ki Bondie, li pou, dan enn fason abondant, ebien, rekonpans nou ouvertman. Amen.